Kardom, kadokave Karbi solangdo arat, bonseta kenangsot ke APHLC arat atum aphan lapen songjapi songjapo atum aphansi neli kardom chipilo, kardom. Pini neli kipudam thuji alam abang ke lapuson henlo. Ahoklo. Karbi atum ke jinita hako penta kiludet asong pena. Non si asapo kethe kere pu ta nangkedo. Itum ke kilu chadi, kilu peme atum pena apot pini arni ta lasi. Ilitum ke lapuson kaprek kaprek kamatha dokok ditilo. Ison abang ke APHLC arat atum aphansi neli abang ke kachiningri kangtu. Mate kachiningri damji athe abang ke thangta avelo. Ahok. AB puke ave. AB puke avelo puvoiphit sita non abang ke AB kedokok ansonsi man-ikdetlo. Lasi kadokave ke manghudetlo. AB ave sita AB pu nangdokoklo. Labangso alam abang monit atum aphu along dokoklo. Lapusi non neli kipudam thuji abang ke hala songjapo atum abang mei angno, rat angno nangchiklangnoi. Prapjin pen nangchiklang-iknoi. J.I. Kathar lapen Angtong Ingti, Gursing Timung lapen akaprek kaprek atum la songja do-an, songjapi do-an, kelong amei nangdora ahok aphrang ason thak isipet. Kalang tema pu rat atum nangkachiniji aphan le chatai labangso ke APHLC, APHLC achatai along nangchiklangnoi rat angno. Nangchiklang-iknon, nanglitum athe isi ha. Ko ateng, ning isivet, ingthin isivet. Ateng, nangkedo, nangchiklang pen rat atum kalang tema. Chebahak he pu kachini longji aphan nangchiklang-iknoi. Neli amat ta ahut pen ahut dokok titik dei. Pini hadak virus hi titiklo neli ta he. La, mane nanglitum alam ke isivet bom abang non puta. Puvoiphit sita nanglitum abang non ke kedo chatai isi dorap chom, damrap chom avedetlo. Ahok. Angtong Ingti ta labangso asong ke thakthek ke latum chini. Lapen matha pu abang ke neli arni ke-ong ko pen ta jongthiplo. Lapen J.I. Kathar ta lapuson klemji puke aning mathathe abang ke neli ke chinidak pen jongthiplo. Neli son athak kamatha thekthe atum dokok mati di. Lapusi vang-ik serak APHLC achatai along vangra nanglitum aphrang ason pu he epengvet. Nanglitum lam ningje tha. Lapen labangso achatai along chepeklang tha. Lapulo pulo tangte non ason athak le pute bang nangkejongdun pen ahok pini koklo monit atum ke. Jinita ilitum ke kilu. Kilu ajoksi pini arni ta itum ke paphilo. Paphi thule thotji lang pu abang ke neli hin pen abang ke ning hanghelo. Lasi nanglitum prapjin pen labangso achatai along vangra rat angphan nanglitum chepaklang thengnon, chethan-ikdaknoi. Nanglitum jongsi ahok APHLC AB ave pulo tangte, neli ke ave pu nangjong-ikthiplo, rat atum ke aphu along kam pipedetlo. Labangso kam kepipiji, longri longpar kepehaiji le pute, nanglitum abang anik nak avedet nangji. Isivet. Non mat paklang-iknoi. Nanglitum jongsi APHLC pen nanglitum jongsi longri khei kachinghon aphan songja kecheplangji binong le pu tangte, angthe avepin pen hedi. Isivet nangkedoji aphan ke chatai along vang-ik serak-oi. Dak APHLC achatai along vang-ikra, nanglitum songja do-an elong achatai along vangra, nanglitum ning arong chepeklang tha rat atheng do. Anlote monit atum kro ko pu chinipo, chinidakpo. Sita non abang ke ahoklo. Akam kemang ke isivet sitame ihini li pen vanglo. Ihini hang pen vanglo. Ihini rep pen vanglo. Ihini tur pen vanglo. Lapuson nangnaklo. Kachetong jamak isi kedang angkro angtong along ke isivetlo. Tebon seta kanghor abang phutin inghor krai nangnaklo. Lasi anghor isivet kanghor apetji aphan abangsi neli ke jasemet APHLC Banghini amonit aphai jonglo. J.I. Kathar lapen Angtong Ingti Gosing Timung. Do-o along laso angbong an abang. Dojong avi asong ja anta la ita chatai along vang ingo. Dak ho APHLC chatai along vang ra rat aphan chepaklang ingo. Neli ta ansosi kaningje neli akong dothulak. Lapen neli ta bang aphan kachingki kachethan ta avarsai dothulak. Neli chot kali, anu kaprek kaprek ta mane ningje long thepo. Ta non abang ke chak iklok vur iklok chiri prang ya ke kam rui ik. Lasi neli ke la kadokave aphan kali, APHLC a party, APHLC aphan kekroi akorte lapen angji lapen api apo aphurun atum aphan kamatha dam alam. Lasi ilitum la chatai along bang nanglitum keja atum abang vang ik serak ngoi. Chepaklang serak ngoi. Chepaklang serak ngoi, serak ngoi la-an avelo. Ason kaprek matha ik nangnelo, nanglitum jongsi ahokpet le pu tangte. Vang ngoi chepaklang serak ngoi, mota neli ke chebahak he ABK pu jongthip neli kekroi thek. Kekroi thekthe abang lakh lakh do. La nanglitum keklem meheno pu nangjong amde, seta labangso angdeng abang ke pini besong thak abi abang ke lo. Lapusi korte lapen ningje ra to vang ik ngoi chatai lo. Halabangso arni neli ta nangdodunji dorkar pulo tangte. Ako neli ke dorkar lo, APHLC dorkar si kevang lo ke. Jalsa chatai along nommat prabjin nangklang. Nanglitum nangchepangrumpet, ning arong nangdo, rat aphan ning arong pili pute kurvangthu. Ako rat atum ke non ke hedi. Kedam aphan ning hanghelo mati. Nangtum nangpangrum nangpangsom atum si chokche ke non ta. Bilo nangtum. Inut pulo Gorsing Timung, inut pulo Angtong Ingti, inut pulo J.I. Kathar. Netum rat atum aphan pamanghu tap re dak. Lasi nangchiningrilo neli ke. Rem sita hai sita jok alang pulo ke. Ako lapusi ningje krai lo ke. Lapu la kaningje long thipji aphan abang nangchingrup ik serak ko dak. Wan avelo, non apor ke peloma last fight puta. Non helo. Laso last fight along ke kachiteng atum ta kehai kerem tini nangpo. Kachechokji atum ta kerem kehai chitini peme nangpo. Lalo. Khei longri aphan komatsi hutur kacheplangdun. Halaso hutur aphan ke jong peme nangji arni lo. Jongdak nangpo non thu election abang ke. Ningkan 70 ta kepar anlo jo. Itum Karbi longri longle pute. Bangphutin ta khei longri aphan kachinghon atum aning kekang aning kepung ai selo. Ahok atovar nangkejapon along si kedunji aning hanglo. Nangja abang abajar pon nongke. Inut lapu inut lapen an amat alongri ke nangkonbom. Akhei pindeng sumpot ke nangkombom. Lahai lo korte lapen ningje atum. Lasi APHLC arat aphansi tovar cholang prong. Nangtum nangkejaponji atum chatai along vang ra. Rat nangpangrum ra. Nangcheklang. Neli pini ke pu-ansi ningje dam ik chotpo. Kechepeme aphan kali, kechepaheno aphan kali, kachepeme thuji aphan, kachepekeng longji aphansi neli la APHLC amen pen kardom nangkepisi, neli lamthe ta ington ik tolo. Kardom.